Nah, kiri jalan lah. Baru tadi lah mah. Ah, lah, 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 gitunya. Lah, itu dulu. Ayo, mak jua. Ayo. Ya, mau gua lah. Ah, ayo, kau lah, ya. Ya, lu kan, lu kan, lu kan. Main mana tadi je lah. Alah. Kaju lo. Lagi perjalanan. Ya, itu ya tinggi. Nah, kau itu tinggi banget, Mak. Ya. Stop lo. Dia macam takana diang je. Mano aturannyo, sudah ado aturannyo lah. Ini mah untuk gerak mah. Kadang talalu capek, alah mah tu. Capek dia, capek.